وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, sirtou dan premie rakat, kan imam finn lir enn parti dan soura 31, soura Luqman, e ladan rapel ki vinn avek nou, kouma nou kone, le nom di soura finn pran depi enn personn, Luqman. Luqman, li pa ti enn profet. Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, "ولقد آتينا لقمان الحكمة." Sertennman nou finn donn Luqman lasazes. Donk lasazes inn fer li fer bann aksion ki finn amenn satisfaksion Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mem met enn soura so nom lor sa personn la. Ladan, dan bann konsey ki li donn so garson, sirtou sa ki'nn mansione dan sa soura la, ser frer, ser, ena boukou leson. Me parmi bann kiksoz ki atir nou letan nou gete, zis nou get li antan ki enn papa, letan li dir so garson, "Ya bunayya." Bani, nou pa abitie tande Bani Adam, Bani Israil. Bani derive di mo ibn, ki ve dir zanfan. Bunayya ve dir ti zanfan. E ofet, kan nou servi lemo bunayya, nou servi li dan enn fason pou montre le respe ki ena ant mwa papa ek twa zanfan. Rapidman, avan nou vinn lor sa ki nou pou amene pou azordi, letan nou get premie kiksoz ki sa paran la gagn fikar, gagn traka pou so zanfan, se li dir li, "La tushrik billah." Pa met asosie avek Allah. Pa tom dan shirk. Se enn premie traka ki mo gagne. Samem, sa enn premie traka ki mo gagne. Atansion, demin mo mor kom imam, mo zanfan mor dan shirk. Atansion, demin mo mor kom muazzin, mo tifi mor dan shirk. Kit namaz, kit namaz, kit namaz, kit namaz, ziska koumans dir bann parol koufr, bann nawaqidul Islam, bann parol ki tir mwa dan Lislam, answit zanfan la inn mor. Demin, dan so namaz zanaza, pou ena boukou dimoun. Apre sa, inn fer boukou dimoun manze, et cetera. Me si devan Allah subhanahu wa ta'ala, li fini sot andeor Lislam, ser frer, ser, nanye pa profit li. Kan mo get li dan lot kote, mo trouv Ibrahim alayhis salam dan dua, invokasion ki li fer, li dir, "Rabbi jnubni wa baniya an na'budal asnam." O mo Rab, protez mwa. Protez wa baniya, ek mo desandan, mo bann zanfan, an na'budal asnam, pou nou pa ador idol. Kone ki apel enn traka? Ou dir, ou'nn gete kan ariv sa moman ki mwa, antan ki enn paran, mo kone pou gagn rezilta mo zanfan la. Dan ki leta despri mo ete? Dan ki mood mo ete? Eski mo resanti sa pou mo zanfan kan li pa fer namaz? Eski mo ena sa santiman la la? Kone apartir lot semenn, kar sa semenn la mem, konbien lekol pou koumans donn rezilta la? Ena paran fini koumans gagn gabraat la. Ou dir li pa bon. Pourtan, to fer dua, to pa fer dua, la, be rezilta la, sa ki to zanfan travay sa. Profeser la fini ekrir enn semenn, kan li vwayaze tou profeser la. Me selman isi la, paran la, ou trouv li pa manze lavey, on dirait letan li rant dan lekol la, fok li gagne. Eski to ena sa santiman la kan to zanfan pa pe fer namaz? Eski to resanti sa kiksoz la? To gagn sipa ki? Ki'nn arive? To, mo zanfan namaz mem pa pe fer aster. Eski mo resanti sa? Premie kiksoz ki li amene, o mo garson, pa met asosie avek Allah. Parmi bann kiksoz ki li amene, se kan li dir so garson, ya bunayya, aqimis salah, etablir salat, etablir. Fer li vinn bann kolonn dan to lavi. Answit, li dir li, wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar, wasbir ala ma asabak, inna dhalika min azmil umur. O mo garson, etablir salat. Answit, li dir li, ordonn lebien, anpes lemal. Ki swiv? Wasbir ala ma asabak. Pran pasians lor sa ki ariv twa aster. Se sa bout la ki nou rapel lor sa ki nou tann dan namaz Isha, inshallah. Reget bien. O mo garson, etablir salat. Li fer laksion. Ordonn lebien, anpes lemal. Wasbir ala ma asabak. Pran pasians lor sa ki ariv twa. Ok. Dan Soura Shura, ayat 43, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa laman sabara wa ghafara. Pou bann ki pran pasians e pardone, inna dhalika lamin azmil umur. Bann ki pran pasians e pardone, inna dhalika, sertennman sa, vedir pasians la, pardon la, lamin azmil umur, enn lam vini isi, enn lam fatha. Laba dan Soura Luqman, li dir so garson, ordonn lebien, wa'mur bil ma'ruf, anpes lemal, wanha anil munkar, pran pasians lor sa ki pou ariv twa, wasbir ala ma asabak, sertennman sa dan bann dekre ki Allah finn mete. Inna dhalika min azmil umur. Li pa amenn sa lam la. Li pa amenn sa lam la. Laba, ser frer, ser, li finn amenn enn lam. Kifer? Parski ena de kalite pasians ki inn devlope lor sitiasion, lor halat. Premie la, se kwa? Premie la, se li'nn ordonn lebien, li'nn anpes lemal. Donk, pou bizin ena revandikasion, la dir li pran pasians. Demin, ou'nn an retar travay. Ou'nn an retar. Letan ou sorti mem, larou inn plat, ou pe bizin fer sa, fer sa, fer sa. Dan plas 7 er, ou pe sorti 7 er edmi, 8 er mwin 15. Kisa ki'nn desid larou plat? Inn vini la. Pa ou. Me selman, ou'nn an retar parski ou'nn lev tar. La, kisa ki ou blame aster? Sa diferans ki ena ant sa de la. Ki diferans ki ena, ser frer, ser? Ena bann pasians ki arive, ki nou pran li, bazan lor bann aksion ki inn arive komet noumem. Malgre sa, dir nou pran pasians. Letan ou'nn koumans fer zefor pou res dan lobeisans Allah, ou koumans gagn kritik. Pran pasians. Me ena kiksoz ki pas dan nou lavi, ser frer, ser, mo pa ti kontan sa arive. Kisannla ti kontan so mama papa mor devan li? Kisannla ti kontan so zanfan pou mor? Kisannla ti kontan pou so travay pa marse? Kisannla ti kontan li gagn problem lasante? Me selman si Allah finn ekrir sa pou ou, ou aksepte li trankil, wi non? Ou pran pasians lor la trankil, wi non? Sa se ayat Koran ki trouv dan Soura Shura. Inna dhalika lamin azmil umur. Mwa pa kapav sanz nanye, Allah ki'nn desid sa pou mwa. Mwa pa kapav. Ou kone letan sa madam la gagn enn zanfan e enn andikap. Li pou bizin viv avek sa pandan 40, 50 an. Sa mama la ki pou kapav fer la? Li kapav fer kiksoz? Kisa ki'nn desid sa? Allah. Inna dhalika lamin azmil umur. Sa Allah ki'nn desid sa pou twa viv avek aster. Viv avek. Me sa mem mama, O koumansman, si to inn bwar konprime pou rod fer ale. Letan inn ariv enn sertenn moman kot zinekolog dir li, tro tar sa ki ou pe fer la. Okontrer, ou pe pli afekte. Letan zanfan la ne avek enn malformasion, li bizin pran pasians, wi, non? Me selman kisannla ki rod sa selman la? Li de kalite pasians la. Nou pou bizin pran pasians la. Me selman, sitiasion la, kisannla ki kre li? Mwa ki kre li, frer. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki Luqman, kan finn koz avek so garson, li finn koz avek so garson par ordonn lebien, anpes lemal, answit li dir li pran pasians, parski la to'nn koumans fer enn aksion pou bizin ena reperkision. Me selman parfwa, ser frer, ena kiksoz ki, mo'nn sorti boner, mo'nn ale, enn aksidan devan mwa. Mwa pa kapav fer nanye. Mwa pa kapav fer nanye, exsepte ki dan sa moman la, sa dimoun la, li aksepte sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn deside pou li. E nou dir bien, ser frer, ser, kan nou ti pran konsernan enn let dan Koran, kouma li kapav sanz partou, se parmi bann lexanp ki nou ti amene, zis pou nou konpran ki ena kiksoz dan nou lavi, Allah inn desid li ainsi. Aksepte li trankil. Pa ve dir ki bann lezot pa Allah ki deside, en. Me bann lezot la, nou kone, noumem nou fotif. Li kone li. Dan vilaz roul 60 kilomet aler. Li kone li. Li ena anvi apiy enn kout swadizan. Letan to papie vini dan 3 zour, rekonet to fot. Rekonet. Me selman, letan ou pe roule, ou ena anvi, on dirait, lir enn tigit Koran, ou kone ou tousel la, ou ena anvi imite, ou ena anvi so, trafik la dir ou non, ou ti lor telefonn la. E ou pe konpran ki finn rod kraz ou bien mem la. Pwin, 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 pwin. Ki ou fer? Ou diskit ou kes ou? Kantite. Ou parol kont so parol la. Ou parol kont so parol. Se tou. Ena kiksoz dan lavi nou bizin aksepte, wi, non? Sa enn lot pasians. Se pou sa ki sa larm la inn vini, ser frer, ser. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Saba, "Wa laqad atayna Daouda minna fadla." Sertennman nou finn donn Daoud alayhi salam depi nou boukou faver. Fadla. Lemo fadl, ki ve dir faver, li'nn vinn indefini. Pa'nn met alif lam avek li. Dan soura Saba. Daoud alayhi salam, kouma nou finn pran depi kelke semenn, dan bann etap ki li finn ena dan so lavi, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer boukou faver lor li, parmi bann faver, antan ki enn profet, antan ki enn lerwa, antan ki bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met sou so kontrol. E la, isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe redir nou, parski sa ki nou ti pran semenn presedan, se dan soura Sad. Isi, nou dan soura Saba. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa laqad atayna Daouda minna fadla." Sertennman, wa laqad atayna Daoud, nou finn donn Daoud, minna, depi nou. O Allah, be ki faver ki pa vinn depi twa? Ki faver ki pa vinn depi twa? Ser frer, ser, ena de kiksoz ki nou ena tandans panse ki li kapav vinn depi enn lot. Me selman, ofon, nou krwayans oblize, sa de kiksoz la, pena personn apar Allah ki kapav fer sa. Enn se faver, deziem se benediksion. Kone parfwa ena dimoun koze, e to gete kouma li'nn reisi, sa li'nn gagn benediksion so mama sa. Parski li'nn bien get so mama. Ser frer, ser, pena personn ki donn benediksion exsepte kisannla? Exsepte Allah. Personn pa kapav donn benediksion. Dan koze la, li vini sa. Me selman nou bizin et sir. Ayoub alayhi salam pe pran enn bin. Allah subhanahu wa ta'ala desann lor li, lor, lor. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Eski to pa'nn trouve kouma nou'nn anrisi twa, o Ayoub?" Ser frer, ser, li trap sa, li dir, "La ghina, pena okenn rises si pena to barakat ladan, si pena to benediksion ladan." Parski barakat la vinn zis depi twa. Benediksion, pena personn ki kapav done. Zot non, be bann la pa dir, ofet sa se dwa so mama, so papa. Ou pa kapav dir sa benediksion. Pena personn ki kapav donn benediksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la ti amenn resipian delo avek li, dir li, "Ya Rasoulallah, samem tou delo nou ena, e nou ena get konbien konpagnon pou fer wazou." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran so lame, li met dan resipian la, li dir, "Ma'un tahur, enn delo prop, wal barakatu min Allah, e barakat depui Allah." Selwi ki raport sa hadith la, Jabir radiyallahu anhu, li dir, "Wal ma'u yanbuhu bayna asabi'in Nabi sallallahu alayhi wa sallam." Li dir delo, ou gete kan ou bwi delo la, pa fer ti boul, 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 boul koumansman la, avan ou dire li bien pran la, la, li dir, "Mo trouv sa bann ti boul, boul la ant so bann ledwa." Delo la res intak selman, li pa ogmante. Li pa vinn pli lour resipian la. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tir so lame, nou koumans fer wazou avek sa resipian la. Li dir, "Nou tou finn fer wazou." Enn lot personn dir li, "Be konbien zot ti ete?" Li dir, "Nou ti anviron 300 a 309." 300 dimoun fer wazou avek enn resipian delo san ki diminn nanye. Me selman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li met so lame, li dir, "Wal barakatu min Allah." Barakat depui Allah sa. Kouma mo dir ou, koze la vini, sa li gagn benediksion so gran dimoun sa. Pena personn ki donn benediksion. Se Allah ki donn sa. Wi, bann la fer dwa pou li, me benediksion se zis depui Allah. Faver, faver, faver kot sa vini? Faver se zis depui Allah. Personn pa donn faver. Kouma li kapav fer? Mo fer enn faver lor twa. Li vre. Ou dire sa lakoz li gagn enn kiksoz pli o, li anvi ed ou. Me selman faver la mem, twa mem twa, kot to'nn gagn sa? Depui Allah. Faver, lakoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann sahaba ti vinn get li, le long hadith ki nou ti explike, alhamdulillah, ladan ki li dir, "Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Sa se faver Allah, li donn li sa ki li oule. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa laqad", sertennman, li met lanfaz, "atayna Daouda", nou finn donn Daoud, "minna fadla." O Allah, be, ki kalite lanfaz to pe oule montre nou ki to'nn donn li? Ki to'nn donn li fadla, li indefini. Vedir konbien kiksoz li gagne? Konbien kiksoz isi Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou? Li dir, "Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr." Ya jibal, o bann montagn, awwibi ma'ahu. Kan zot tann Daoud alayhi salam fer tasbih, fer ansam avek li. Fer ou kone ki sa kot ena montagn. Kouma Daoud alayhi salam dir Subhanallah, ou tann tou sa montagn la dir Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, tou sa montagn la fer ansam ar li. Kouma li fer tasbih Allah, bann montagn fer ansam avek li. Awwibi ma'a, ansam avek li. Ya jibal, o bann montagn. Kisannla ki donn zot sa lord la la? Selwi ki kre montagn. Bann la oblize ekoute, wi, non? Bann la oblize ekoute. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa alanna lahul hadid." Al-hadid, feray. Alanna, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li lor enn verb, al-lin vedir dou. Wa qula lahu qawlan layyinan. Dir li bann parol dou. O Mousa, kan to pe al devan Faraon, dan soura 20, soura Taha, dir li bann parol dou. Layyin. Wa alanna lahul hadid. Feray ki vini dan Daoud alayhi salam so lame? Ou pa kapav dir feray vinn dou. Ki li vini? Li vinn papie mouslin, li vinn lamous, li vinn jeli. Get ki Allah fer pou li. Vedir san konte so profesi, so sazes, so zizman, montagn fer tasbih ansam avek li, bann zwazo sant ansam avek li, eloz Allah. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Fer sa bann feray la vinn koumadir lamous pou li. Kalite lafors li ena alor. Wa alanna lahul hadid. Allah subhanahu wa ta'ala kontign e li dir, "An i'mal sabighati wa qaddir fi sard." Me la, fer bien atansion. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann kiksoz ki nou azordi, on dirait nou dir kouma lasenn. Ena bann may ladan. Ena bann may ladan. Me le pwin se kwa? Get bien ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. "An i'mal sabighati wa qaddir fi sard." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li, fer sa bann sa bann may la, me toutswit li dir li, "Wa'malu saliha", fer bann bon aksion. Reget bien. Li enn profet. Eski depi Allah subhanahu wa ta'ala koumanse la, li pe koz kiksoz konsernan namaz, roza, zakat? Li pe koz dan lavi la. Li vinn dan so travay, "Wa alanna lahul hadid". Answit, Allah ki koze aster, li koz konsernan dan so travay, kan li fer bann may, bann lasenn, et cetera. Toutswit, Allah ki dir li, "I'malu saliha", fer bann bon aksion. Kifer? Parski boukou dimoun, nou ena linpresion fer bon aksion zis dan masjid, zis kan ena bone lor latet, zis kan ena tasbih dan lame, zis lektir Koran ki apel fer bon aksion. Non. Kan to'nn aret to loto, to motosiklet, to'nn desann, to'nn pran sa vie dimoun la, to'nn fer li sot sime, sa si apel bon aksion sa. Kan avan mem to park to loto, to gete si pena laport enn dimoun, to kil li enn tigit. Kan mem to ena pou marse, pa fer nanye, me selman mo pa pou donn personn difikilte parmi mo bann vwazin, apel sa enn bon aksion sa. Dan to travay, kot to kapav fini fasilit bann ki pou vinn apre twa, kan pou pran sif kom relev. To fini, apel sa enn bon aksion sa osi. Apel sa enn bon aksion. Parski komie ankor ena sa, kouma nou kapav dir, lintansion, vedir si demin mo pe ale la, li vini get so zafer li. Gete, pa kav mwa, mo'nn tras tou sa la, mwa mo'nn vini fasilit li. Pa fer sa. Pa fer sa. Kit dosie la, les li kontigne. Sa ki to fer la, apel sa enn bon aksion sa. Kantite li pou fer, me to pou kontign gagne twa. Pa zis montre enn dimoun, dir Subhanallah, ki to pou gagn rekonpans kot Allah. Kan to montre travay la, Allah pou rekonpans twa. Parski la, la mo pe koz ar ou, mo ena bann stazier inn vinn swiv kour avek mwa. Ki ou krwar mo pou larg zot tou mwa? Non. Ya dime zot pran mo plas. Pa krwar sa twa. Personn pa pou kapav bar to sime. Sa vinn depi Allah sa. To montre li tou, to pa montre li tou. Si Allah oule li pran to plas, li pou pran, wi, non? Ki to fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, fer sa ki bon. Fer bon aksion. Kot sa li pe koz sa dan masjid? Li pe koz sa kan li pe koz avek Daoud alayhis salam lor so travay. Parski kan nou get may, ou gete dan bann lasenn la, komie? Li dir li, "Wa qaddir fis sard", konte komie, pa met mwins. Tansion to met mwins. Pourtan li kone so profet pa pou fer sa li, en? Qaddir, konte, met li exak. Wallah, dan so travay, to pe dir bon aksion, wi, kan to donn sa ki bizin. Lapersonn ki bizin, dan ler ki bizin, Allah rekonpans twa pou sa. Allah rekonpans twa. Se pou sa kouma nou dir, ser frer, ser, dan nou din, pa'nn montre nou bon aksion se zis dan masjid. Bon aksion se zis, non, bon aksion dan ou travay, si ou kapav fer komie bon aksion. Komie bon aksion ou kapav fer. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Inni bima ta'maluna basir." Sertennman, sa ki to pe fer, mo pe trouve, en? Kifer Allah inn dir nou la? Li pe koz konsernan namaz? Li pe koz roza? Non, lwin de la. Li pe koz ar nou dan nou travay, dan nou travay. Letan ou dire to'nn rant dan travay, to enn premie rant dan biro, to kone to kamarad pou vini taler, to'nn fini fer sa mesanste la li. Sipa to'nn tegn so computer, sipa to'nn delete, sipa ki ete. Allah pe get twa la. Allah pe get twa. Allah pa get twa zis dan Ramzan. Allah pa get twa zis dan vandredi kan to rant Jouma tar, non. Dan travay, sa ki to pe fer la, la. To pe krwar ki to kapav blok lezot pou pa desot twa. Sa let anonim ki to pe ekrir la, la. Allah pe get twa. Allah pe get twa la. Fode pa to devlop sa bann kalite la dan twa. O Allah, be to ti ena pou fer nou konpran sa, kifer to'nn swazir Daoud alayhis salam pou to amenn sa kalite ayat la avek nou? Pou montre nou, si Allah oule fer twa vinn kouma Daoud alayhis salam, li kapav fer li, wi, non? Aret fer sa bann travay la selman. Pa fer sa. Si li pe montre nou, li pe koz koumsa avek Daoud alayhis salam, parski se bann kalite ki'nn fer li gagn satisfaksion Allah pou azordi, mem li enn profet, li enn lerwa, wi, non? Mem enn profet, enn lerwa. Vedir Allah kapav donn twa dunya, donn twa din, toulede, wi, non? Allah kapav donn twa toulede, li. Se pou sa ki alafin, Li rapel noumem. Sertennman sa ki to pe fer, mwa, nou pe trouve. Ok. Sa pe koz konsernan papa la. Apartir aster la, definitivman, sa pou nou premie parti, lot semenn, inshallah, nou kontign li. Apartir aster la ki Allah subhanahu wa ta'ala, li introdwir enn personn avek nou. Kone kouma sak fwa nou dir, ser frer, ser, on dire kan ou lir Koran, ti enn ti bout, sa bout, on dire, pou sak let ou gagn 10 rekonpans. Ou pou gagne, inshallah, ou. Parski ou pa pou kapav kont konbien let ou mem ou pe lir. Ou pa pou kapav konte. Me omwin rant dan lapo sa listwar ki pe fer la. Rant ladan, rant ladan. Esey get enn kout kouma Allah subhanahu wa ta'ala mont sertenn senario devan nou. Mont sertenn aksion devan nou. Kouma li introdwir sertenn kiksoz devan nou atraver bann verse. Get la, ki li pe koze la? Li pe koz Daoud alayhi salam. Li pe koz so travay. Li koz faver ki inn fer lor li. E enn kout Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa li Sulaiman ar-rih." Be mwa, aret, be Sulaiman kisannla alor? Oh Allah, be nou ti pe koz Daoud la, Sulaiman, kot li vini li? Donk, enn ti kouma li sanse la? Kifer ou krwar li sanz sa koumsa? Kifer, kifer? Zame ou trouv mem kan ou dire ou pe koze, enn kout, kifer? Parski, kifer ou sanz enn kout la? Parski ofet lor enn la ki ou pe anvi vini ou. Me selman, ou bizin fer enn ti rekapitilasion de sa ki ena avan, answit, lerla ou vinn isi. Vedir, li souzantandi ki introdiksion la pou ena relasion, sa ki nou pe koze la, sela la, wi, non. Li pou ena relasion. Me selman mo rapel twa ki mo'nn fer avan. Wa li Sulaiman ar-rih. E pou Sulaiman, divan. Me ki divan? Non, pa fek dir twa la, Allah inn fer boukou faver lor so papa. Be tank enn papa li dan lobeisans Allah, faver ki Allah fer lor so papa, faver la kontign lor kisannla aster? Lor so zanfan. Pa bliye sa, frer. Lakoz sa ki dezobeisans enn papa ena lefe lor so desandan. Ena lefe lor so desandan. Lakoz sa ki lobeisans enn papa ena lefe lor so desandan. Kouma ou kapav dir sa? Pa mwa ki dir ou sa. Pa mwa ki dir ou sa. Kan ou get dan Koran, dan sourat Tour, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, bann ki ena iman, kan zot ariv enn sertenn daraja dan Jannah, zot desandan pa'nn ariv sa daraja la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Alhaqnahum", nou fer zot monte al zwenn to papa lao alor. Parski to papa ti enn bon dimoun, to. Kone, parfwa arive, malgre ki lekontrer si vre selman, hein? Mo dir enn papa, li okip masjid, alhamdulillah. Tony, mwa pa, sa bann zafer la, li pa tro kontan li. La, la, on dire papa dan masjid. Kouma on dire papa pe vini, kouma loto borde, tann dir garaz pe ouver la. Ou trouv beti met so hijab vit, vit. Tay partou, papa pe vini. E to rantre, ou ti kapav krwar li lor nat namaz depi boner. Zot pe fer rol zot, me zot kone zot papa sever. Zot kone, aster mama li ena enn ti febles pou so bann zanfan, on dire li kouver li, li kouver partou li. Ale vit, vit, papa pe vini la, papa pe vini la. Li fer, ha? Bann la pa pe fer pese, se pa kalite, ni zot pa'nn fer namaz. Non, non, zot pou fer zot. Get kouma papa, zot fini fer Isha la, mo ti pe fer li lav lasiet. Pa'nn koz ar twa la. Mama la fini reponn avan li. Li trouve mo ti pe fer namaz boner. Ou konpran? Li la pou kouver li. Demin, par lord Allah, Allah inn aksepte zefor sa papa la, li'nn gagn bel daraja dan Jannah. Aster mama la avek so bann ti kouver ki ti pe kouver so bann zanfan, bann inn grandi ek sa labitid la, zot pa'nn ariv daraja papa la. Me selman lakoz to papa lao, ale pran, pran, monte to isi alor. Get lobeisans enn paran. Li amenn so desandan pou swiv li. Be so pese isi parey. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala toutswit li vinn, "Wa li Sulaiman ar-rih." Kifer? Parski laba nou pa'nn fini dir twa, sertennman nou donn Daoud alayhi salam depi nou boukou faver. Be dan tou sa faver la, seki nou donn li enn bon zanfan kouma Sulaiman. Aster, lefe ki nou donn li sa, li vinn, kouma dir, enn vagon. Apartir de sa zanfan la, li isi li gagn so faver. Ar-rih. Rih, se kwa? Se divan. Be divan ki vinn fer. Ghuduwwuha shahrun wa rawahuha shahr. Ou dire zis so gramatin. Kouma nou dir la, ler fajar, apre fajar la, la, ziska soley leve. Kouma dir enn mwa, enn mwa. Sa pwisans ki sa divan la ale. Li ena sa sou so kontrol li. Kone ki apel kontrol divan? Kone, si nou reflesi bien lor la, arive nou pa konpran la. Ou fer divan soufle kan ou anvi. Mo konpran ki faver Allah pe done la, parski mwa la, si mo dir Allah donn mwa faver, mo pe anvi, ou dire mo statement ki vini desam, e ena bann, dire bann zero ladan, kouma dir mo nimero telefonn. Lor sa kantite la, mo pe anvi. E silvouple, met kod la tou avan, hein, parski internasional sa. Mo anvi pli boukou zero. La, mo trouve Allah inn fer faver lor mwa. Parski get mo statement konbien vini sa mwa la. Mo anvi Allah fer faver lor mwa. Ou dire mo oule enn papie noter vini, ou kone, ou ena enn later dan Avenue de Grand Peto, kot tel landrwa, wi, enn gran later, mashallah, lor dekwin sime. La, Allah inn fer faver lor mwa. Pa neseser. Pa neseser. Ser frer, ser, parfwa Allah fer faver lor nou par pa donn nou enn kiksoz. Allah fer faver lor nou par pa donn nou enn kiksoz. Sa la mo pa pou konpran la. Mo pa pou konpran. Parski sa kiksoz la, komie ti pou kapav fer mwa dezobeir Allah. Allah fer sa faver lor mwa, pa donn mwa li. Komie ena koumsa. Me selman isi, Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann kiksoz ki inn done, li inn donn Sulaiman alayhi salam divan. Answit, وأسلنا له عين القطر. Kone ki apel kwiv? Ar kwiv, komie kiksoz ou kapav fer? Kone Allah ki fer pou li? Li fer larivier kwiv pou li. Kone ki apel larivier? Pou Sulaiman alayhi salam, larivier kwiv. Ale, al gete ki to fer aster. Ou dire li viv dan enn lepok kot kiksoz ki ena plis valer, samem kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala donn li, donn li tousel sa an pli gran nonb. An pli gran nonb. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne e li dir, ofet, se la ki nou rant bien dan sa ki pou avek nou, me kouma nou dir, inshallah, lot semenn nou pou kontigne li, ومن الجن, e parmi bann djinn. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. Ena ki travay sou so lord par permision Allah. Kone ki pe dir mwa la? Frer, be premie kiksoz nou kone, se ki enn djinn, li invizib. Kouma mo pou donn li lord? Kouma mo pou donn li lord? Deziem kiksoz ki la, avan nou kontigne, mo al konpran, vedir mo kit enn tigit lor bann listwar ki mo deza kone, pa neseser vedir aster ki ou bizin pe aprann tou nouvo. Ena boukou kiksoz par la ou deza kone. Mazinn listwar Sulaiman alayhi salam, limem li, kan sa ifrit la ti dir li, mo pou amenn tronn Balkis, قبل أن تقوم من مقامك, avan ki to leve depi la la. Mo sorti divan twa la. Mo al Saba, ki trouv dan Yemen. Kot sa nou pe koze la, nou pe koz la Palestinn. Mo al laba, mo pran so tronn, mo amenn la, to pankor fini leve dan to plas. Mo met tronn la devan twa. Ki vites li fer sa la? Ki vites li fer sa? Sa apre, inshallah, nou vinn avek li. Me selman, avek sa bann la la, zot bizin travay sou lord kisannla? Sulaiman alayhi salam. Kan Sulaiman dir zot fer sa, zot fer sa, si arete, arete. Sa bann la. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, ومن يزغ منهم عن أمره نذقه من عذاب السعير. E si enn parmi sa bann djinn la pa ekout li, nou prepar enn pinision bien for pou li. E kouma nou kone, djinn, parey kouma insan, zot viv lor mem later avek nou, zis zot invizib, hein. Zot marye, zot manze, zot ena zanfan, e zot ena pou mor pou al rann kont. Zot ena pou mor pou al rann kont. Djinn, se sa kreatir ki Allah finn kre, invizib avek dife la. Bann ki move parmi zot, apel zot shaytan. Djinn, se le nom zeneral. Donk, bann ki move parmi zot, nou apel zot. Bann sa ki bon la, kouma nou apel zot? Si mo'nn konpran sa, aret dir dimoun inn gagn djinn. Parski dimoun gagn zis kwa? Gagn zis shaytan. Djinn zame mont lor dimoun. Pa exist. Djinn zame mont lor dimoun. Se shaytan ki rant dan dimoun. Donk, sa, on dirait, linn vini koumsa, enn persepsion, kifer? Parski lamem fini gagn nou, nou pe akiz lezot. Parski enn dinn zame pou mont enn dimoun. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala isi pe dir nou, sertennman bann dinn travay sou so lord. Ok. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات. Kone kalite travay bannla fer pou li? Li travay saki له ما يشاء, saki li Suleyman alayhi salam li oule, bannla bizin fer. Bannla aranz gran gran masjid pou li. Kouma mo lir sa ayat la, mo aret lamem. Mo poz kestion, sirtou pou enn frer, ser ki'nn deza al Lapalestin, kan li rant dan masjid la, li get sa bann miray la. Pa bann miray aster la, nou bann blok 4 pous la, la, hein? Non, non. Kan pe dir ou miray dan Lapalestin, letan mo pran enn blok la, sa grander la, la, sa kolonn la, la, met li enn tigit ziska kot take lalimier la, la, sa enn blok. Regard ki leve, kouma to'nn leve la, Suleyman, a set epok la? To'nn aranz enn masjid kouma, hein? Bon, kan mo relir ayat la, mo pou konpran inpe kouma to'nn aranz sa, alor. Parski to ti kontrakter la. Bann ki'nn travay ar twa la, se bann djinn. Bann ki'nn travay ar twa la, se ti bann djinn. يعملون ما يشاء من محاريب وتماثيل. Tamathil vedir bann gran, gran, nou pa pe dir stati antan ki sa ki et adore ot ki Allah, non. Vedir bann kiksoz ki gard kom bann memorab ki bann, a set epok la, zot ti pe servi. Bann aranz sa, sa so lord. Suleyman alayhi salam so lord. وجفان كالجواب وقدور راسيات. Ou'nn get bann basin. Basin, basin. Ou'nn get bann pla, bann lasiet. Esey fer sa an blok, an beton. Ki grander li pou ete? Oule enn grander Sennmars, bannla fer sa pou li. Lord ki li done sa, bannla bizin fer sa pou li. Allah subhanahu wa ta'ala pe sit nou bannla zot kapasite ki ete. Sa bann djinn la, Allah inn donn zot lafors, inn donn zot kouraz. Malgre ki zot tousala, Allah subhanahu wa ta'ala dir, اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. اعملوا آل داود شكرا. O lafami Daoud, kontign fer aksion de remersiman. Ou get sa faver ki Allah inn donn sa fami la, la. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, kontign sa ki zot ti abitie fer. Ki kiksoz ki'nn fer zot ariv sa nivo la, se zis remersiman Allah. Subhanallah. Dayer, dan bann lezot soura, ena komie plas ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe dir, وورث سليمان داود وقال الحمد لله. Li res ale, alhamdulillah. Li res remersie Allah. Tan ki zot ena, zot kontign remersie Allah. Mwa, lekontrer azordi. Mo konn Allah kan mo dan difikilte, kan mo pena. Kouma Allah koumans donn mwa, mo bliye li. Mo bliye li. On dire kan mo travay pe marse, kan mo kas pe rantre, zame mo vinn namaz avan azan done. Ki ou pe gagn, ou fer namaz boner. Me selman kouma travay tonbe, mo ti kapav pran lakle ek mwazinn pou fajar. Mo vinn ouver laport la, parski la, travay inn tonbe net, net, net. Kan travay ti monte net, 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 li pa ti pe vini bay la. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou tou sa faver la pou li dir nou koumsa, اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Tigit parmi mo bann serviter ki remersie mwa. Ki ena rekonesans. Tigit. Kone kan mo tann sa ayat la, mo esey devlop dan mwa, pa atann larekonesans avek insan alor. Si anver Allah, Allah pe dir, tigit dimoun ki rekonesan, ki remersie li. Mo atann insan pou rekonet sa ki mo'nn fer pou li? Kifer ou atann sa? Kifer ou atann sa? Kan Omar radiyallahu anhu, enn fwa dan tawaf, li tann enn dimoun dir, "Allahumma ja'alni minal qalil." O Allah, fer mwa vinn parmi bann tigit. Omar radiyallahu anhu get li, li dir li, "Kifer to'nn dir sa?" Li dir, "Mo pe refer a sa ayat la. Tigit parmi bann serviter Allah ki remersie li." Li dir, "Mo pe dimann Allah, fer mwa vinn parmi bann ki remersie li." Me selman get kouma li dimann, ha. "O Allah, fer mwa vinn parmi bann ki tigit." Parski vreman bien tigit ki remersie Allah. Parski avan sa remersiman la, ena sa rekonesans la avan. Ena sa rekonesans la. Ser frer, ser, sa sete lintrodiksion. Dan nou introdiksion ki nou bizin inn konpran par lord Allah, Daoud alayhi salam, Suleyman alayhi salam, papa garson. Allah inn fer boukou faver lor zot. Dan tou bann faver ki Allah inn fer, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz lor montagn pou papa la, zwazo, feray. Me kan linn vinn avek garson la, linn koz lor divan e sirtou djinn. Kan linn koz lor djinn aster, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, bann ki pa ekout li, zot pou gagn pinision. Vedir bann la oblize ekout li la, wi, non? Dan bann la ekout li, zot inn fer boukou gran, gran travay. Boukou gran, gran travay. Vedir ki kalite bann la bizin atase avek li. Ki kalite bann la exekit tou saki dir zot. Ki kalite bann la bizin sou so lord. Kouma nou dir dan nou leson, pena sipa, on dirait, se non, parski nou vinn la pou aprann, ou al rod touzour. Vedir kan ou al lakaz, ou get soura Saba, ou get ayat 14 lerla. Ayat 14, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Falamma qadayna alayhi al-mawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atih." La pou nou termine pou azordi, sa bout la, sa mem ti lakle la pou azordi la. Nou leson ki kontigne lot semenn, inshallah. Me selman gagn limaz la devan nou. Dan bann la, ena tousala la. Ser frer, ser, Suleyman alayhi salam pe apiy lor so dibwa. Bann la pe atann li donn lord. Nou pe terminn lor la, la, hein? Ou al lakaz, ou al lir, dan so pe krwar, on dirait bann zistwar fer dormi dibout sa. Li pe apiy lor so dibwa, bann djinn la otour de li la. Bann la ki pe atann li donn lord, zot atann, atann, enn zour, enn semenn, enn mwa, de mwa, bann la ankor pe atann. Ariv enn moman, dibwa la bouze. Dibwa la bouze kifer? Parski bann bebet later pe manz dibwa la. Manze, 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 dibwa inn diminie, dibwa la sape, ser frer, ser, Suleyman alayhi salam ti fini mor devan zot. Zot ankor pe atann. Zot ankor pe atann li, Suleyman alayhi salam inn fini mor devan zot. Zot pa mem kone. Sa pou montre nou ki bann djinn zame ti konn lefitir. Profet la devan zot inn fini mor enn an, kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir nou, enn an depi Suleyman alayhi salam inn mor, bann la ankor pe atann li zot. Ser frer, ser, lot semenn, inshallah, nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.